sibai ule wen hi December ni kuwa sanghni le somni pakhat ninga ni nia naktuk December ni som zirtom ni khian chawhmadar som atanga tlai lamdar li inkar darkar ruk chung Myanmar rampuma silent strike nei ani dona he silent strike ngoi thiap campaign a hian tuma dor hon lo na thoka chua lo bazar dor hon lo le lir thei khal chua lo turani Myanmar rampuma military council sipai officer telin mi zale somni pathuman thi thu khetten media chanchin lak khom hian tar lang masaleila KNU terwala PDF 10 ralan baitan thu official puana nia military council sipai parukan thi Karen state Karen national union KNU tenen in kopin PDF 10 firfiak sipen baitan to thu KNU mun puya tangin voin khan official puan zarani December ni rukhan KNU control area chung lut military council LIB zali pasari te chu Karen national union KNU nuaya Karen national liberation army le tual chung ve hum tu PDF changkop tenan baile ta military council lama mi pali thi in mi parukin hliaman tur thu KNU mun puya tangin voin December ni riat khan thu chuan siamani LIB zali pasari te operation chu December ni rukhan matho khuan pan lam meni kong le thi gelo inkara len mai ni nan lo baya sipai pakhat thi in pakhatin hliam atura KNL le PDF 10 gorilla tactic manginan bainon lea tichuan sipai pali thi in parukin hliaman tuara KNL lama po mi pathumin hliaman tur thu KNU 10 an thu chuan tar lang ani voin December ni riat po hian KNL tele military council sipai te pholu khole kude area inkara tumkhat wakle tu area tumkhat in kapin military council lam sipai thi ruang pakhat chu mu nia mase thi le hliam zat kim changero hriat chian ala nei lo thu an soibok December ni sari zan khan ngiaule pin district chauchi township military council LIB somsari panga khute so ke matanga laipun ka chhuada chu mute khuwa tlaina puaka kumsom ni palimi so ne che muwa kumsom pathum mi so lue ne muwa le kumsom pathum mi thau so poi poi tawate pathumin liaman tur thu po anziak tel bokani Rangoon region Laintaya township Taichi township Mayan Kong township East Dagong township Takita township le Miao Oklapa township ate PDF 10 sipai le police te landmine in baya sipai panga thi in liam tor thanem takan om thu PDF te le mi pui te hena tanga sia tani Rangoon a hian PDF 10 mun li an baya Takita township Angjia leibula firfiak sipai te in kulna bank karchu December ni sari jingdar sari vel khan PDF 10 remote control bom pani manginan baya Taichi township Mingla Sampia Kong pani na a Maitel communication tower control box pani po December ni sari dar ko le chan ve vel khan an ti poka chu hmuna kala firfiak sipai te chu bominan lo beile a sipai pathum vel thi in liaman nual ti sia tani chu tiang bokin Taichi township aphiau khopui u to konga mokala khobula firfiak sipai le piu so thi pol te inkop operation na injui motor chu December ni sari zandar somle chan vevel khan len mai ninan lo beya amuna omte soidana tangin sipai somvelin hliaman tur thu Rangoon region PDF 10 thu chuan siamani chutiang bokin Special Humanitarian Encounter Defense SHED le RGA Alliance tangkop 10 Dagong miu tet saklam vengana minye Joshua konga December ni sari zandar sari vel khan tumkhat dariat vel khan tumhni avayen tumthum bominan beya firfiak mel ma sipai panga vel thi in then khatan hliam thu siatani chutiang bokin Mia Oklapa township tha venga tunanda highway ya phokaba motor workshop bula December ni sari zan khan tumhni bomo puaka nimin December ni sari jing darnga le chan vevel po khan Mayan Kong township bayin now overbridge nuaya CCTV control box chu remote control bom pathum manga bom chia tani chutiang bokin Takita township tu mana konga melma firfiak sipai te in kulna department building pakhat chu December ni riat jingdar ni vel khan Takita urban guerrilla force 10 bominan baya tandwe khopui kanbe khuwa po December ni riat tlai lamdar nga le chan vevel khan munma thian fire kal firfiak sipai motor pakhat chu local PDF 10 bominan lo baya military council sipai te po in an kablet ve ngala boma beina chuan military council lama
captain rengkai pakhatin hliam atur thu hriatani Mandalay Aumi Tansa Township kong number som pakuana number 1 police station chu December ni riat tlai lam khan Rangers of Mandalay tenan baya sipai panian thi thu Rangers of Mandalay ten thu chuan siama chutiang pokin somhadar som pakhal le achan vevel khan PG to khon township ya venga township council office kota duty sipai pakhat chu voithuman kap ti hriatani chutiang pokin Mandalay khopui chiamia ta ji thlanglam let yue venga high school number sompria chunga inkul military council sipai te chu nimin jing lamdar ye lemni somni pali khan GZP le black image poll tangkop ten boman bai thu hriatania chu baina chuan military council sipai pani thi in midang pani in hliamna takan tur thu ZGP ten thu chuan siamani KIA Brigade Lee Battalion Pariat na te area Sianstead Marlam Kwek Khain Township Namba Chi Khobul Pi Town Su Kongpuya nimin December ni riat jing lamdar ni lemni somli panga vel khan KIA tele military council sipai ten in kapa sipai motor somnga vel injui mu se khopui lampan ta chu KIA ten laulam bunin darkar khatchung velan in kapa sipai motor pakhat kangin thi an omboka chung motor te chuan malaman pan le wangin voi khatan in kap ton le ti hriatani bola khe township me salang tlang bula operation nei military council sipai tele KA le KNDF te in kara in kana chuakin sipai pathuman thia panin liaman tuar kaya karen state bola khe township nan phe khuwa me salang tlang bula operation nei firfiak sipai tele karen ni army KA le karen national defense force KNDF te in kara December ni sari tlailam darli le achan vevel khan darkar chan vechung vel in kana chuaka military council lam sipai pathum thi in panin hliaman tur thu KNDF ten thu chuan siama nimin December ni riat somadar som le mini somni po khan military council tele karen ni te in kara Dimoso township Thweli bila khobula chiyaro tlangte te tlang le cross tlang ate in kana chuakin military council lamin ral thuam lianin zan thlengin an tongpong ka nimin pi azan po khan Dimoso township police station le ngwe town base LIB zali somni pasari battalion ate in kana chuaka military council ten abul hnai vel chu ral thuam liana zankhu an ka thu KNDF ten hena tanga hriatani taze a nimin jing khan len mai na baina a sipai captain pakhat telin sipai parukan thia pale a zuin police pakhat tha ani sagai region taze township kapangchi akhwa tanga le lam military council motor injui chu taze mi puiweng hum tupol TPC 10 nimin December ni riat jing kar khan sitong long chang le merochi nan chimlam in kara len mai ni nan lo baya sipai captain pakhat telin sipai parukan thia nimin ve khan sipai kempa thana hunan man thu RNA tenhena tanga hriatani chutiang bokin December ni sari zandarial vel khan sakai region pale township min time pin khuwa zu dora police pakhatin zuwa in line Tualchung Alliance Group 10 pona hnuk chuakin khopon an that ti hriatani mungyo khopui luna sipai checkgate chu DGF tenan baya sipai pathuman thi sagai region mungyo khopui luna sipai checkgate chu nimin December ni riat jing darli lemni somnga panga khan Democratic Guerrilla Force DGF tenan baya sipai pathuman thia hliam turza chui mekani thu DGF ten thu chuan siamani kan paleta sipai panhin thi chin state kan paleta operation nei mek military council sipai ta chu CDF ten nimin khanan baya sipai pahnian thi ba ka pakhata hliam thu CDF pol ten an soya December ni sari jing lamda sari la chan ve tanga daria la chan ve vel theng kan palet mi uma police station om fir fiak sipai ten khochung lu ta operation na nei wangin CDF kan palet pol ten en darkar khatan in kapa fir fiak sipai pani thi in pakhatin hliamna taka tur thu hriatani DPI na sipai somnga thi in PDF pani in nunnan chan ve bok sagai region DPI na angji me khobul December ni saria military council sipai zavel che suak chu mi puive hem to polten mun thuma tanga hualin an kapa fir fiak sipai somnga chuangan thi thu DPI in PDF lam source atanga hriatani chu thulak na chuan sipai lam chuan force zavel mangin minron bayan tuma masikil thuma tanga kan baita ka chuan sipai somnga tanga somruk in kar veran thi
mase helicopter atanga min ron ka wangin kan tol sona kan lama pahni in annun nan chan ve bokani tina soi kata a sipai pangan thi sagai region kata district KIA battalion khatna kata township mi puive hum topol le military council battalion somriat parian hnuaya IB zali sompriat te chu December ni sari tlailam dar thum le achan vevel khan kata township pante khubula anin kapa PDF lamin bomhangan baya wangin sipai pangan thi ti hriat ania jinglam dar li vel po khan kata township tapan khain venga om maitel tawar le kata township electric department office a boma pu thu hriat ani miain township a sipai palian thi Magwe region miain township chung patain le mungyua kongpuya industrial zone 2 bula sipai somthum chuanna 4 motor chu miain PDF hnuaya Fox Force Polten an boma sipai palian thi thu hriat ani taphiu zarata sipai pakwan thi ye atanga taphiu zarat lampan atlan sipai motor Hilux pakhat chu December sari jinglam dar le achan vevel khan lein mo chian khuwa le ang tapi kho inkara ang tu kha cholna bula ye township PDF Polten an lo boma chu bom ti pu a chuan sipai atlembera pakwan thi thu YPDF Polten an soi ani Salinchi township a sipai motor bomin sipai anthinwal bok patain le mungyua khopuya December ni sari chun khan sipai ho chuan na 4 motor pakhat chu boma beinia sipai anthi nual thu hriat ani bok thi cheya sniper mangin sipai ka hlumani sagai region thi chen township mota thang pathian lim omna hmuna inkul firfiak sipai ta chu thi chen PDF 10 nimin lam khan sniper mangin an kapa firfiak sipai pakhat oma ka fu in athi ngal thu thi chen revolution pola mi pakhatin soi ani yinma pin a sipai som chuang an thi December ni ruk zandar saril achan vevel khan yinma pin township police battalion somni priya chunga tangron chuak sipai motor pani chu boma bayania chu bompu ka thi sipai ruang khom turakal sipai motor pani po boma bai ni le in sipai som chuang thi thu hriatani pau township a sipai pathuman thi December ringa tlai lamdar nga vel khan pau township yepia police station atanga bike som hanga tlan chuak firfiak sipai ta chu PDF tangrol polten an kapa sipai pathum thi in liaman omnual bok thu hriatania December ni rukzan dariat vel po khan yenma pin PDF le CGYDF Alliance Polten sipai ho reson phuru tak pani chu bom somni pali mangin tum hnian baya sipai an thi nual thu Chinduin Galonia za Gorilla Defense Force 10 thu chu an siamani Dimo so sipai pathum thi in pangan hliam kaya Kareni State Dimoso Township Ngwe Town Base LIB Zali Somni Pasari Battalion sipai ho camp pakhat chu Dimoso mi puive hum tu Polten December ni nga zan dar sarila chan vevel khanan baya minis so panga vel an in ka ton nuwa sipai pathum an ka hlum ba ka hliam pangan om thu Dimoso Township PDF 10 thu chuan siamani tathonga sipai pathum an thi Monsted tathong Township Thobo chi khobula sipai chetlalai chu December ni rukhan KNLA Brigade khat tathong People Gorilla TPG tathong Khua Urban Special Task Force tangrol 10 bominan baya sipai pahnian thia sipai dang pahni ke bunga hliaman tur thu hriatani mai thila a bike chuang mi pahni ta chu firfiak sipai 10 tidingin bike atanga chukban phar chu alua tinin an ka phlum Mandalay region mai thila high school number 2 kota December di riat tlailam darli le mi sompanga khan bike chuang mi pa pahni ta chu firfiak sipai 10 lo phar dingin anhunga chuang jok chu bike atanga chuka bana pharlain silain an ka phlum tein mitamutu ten an soya tlailam darli le mi sompanga khan high school number 2 kota sipai uichau rual ten oma mi papahni bike chuang ta chun lo phar dinga anhunga chuang jok chu chukin abana phara bike khaltu jok chuan a hlawa wangin atlan thuta chuti lai chuan bike atanga chuka ban phar jok chu silaya tin an kam ngala athi ngai karing ti in mitamutu mi pakhat poina soi bokani Rengun Lanmado Township NLD Women Working Committee Pola Dokhim Myo chuka hlum ni in piuso thia polte ti ni in tol chungmi tanan soi Rengun region Lanmado Township veng number kwa Zoji konga om Rengun Lanmado Township NLD Maiche Working Committee yatel Dokhim Myo chu
silai ka hlumani thu tual chung mi te hena tanga sia tania tukin jingdar nga le min somnia anvenga paratha zuar tu ne nan in biak lain tu ti sia lo mi pakhatin silain voithuma ka pa amuna thingala paratha zuar tu chu ake a hliam chete atok ti sia tani tual chung mi pakhat chuan a thi thlanga ka hlum tok dokhim nio hi diktaka ezong thina nia NLD party mi le saru kolani kangai dan chuan piuso thi polami tenan ka pani karinga anni pol chi in hetiang hen ti karing bok ani chuan sipaite report apengai lova dalan ani bok lova NLD thlop turu kol ani top mai tina soi dokhim nio chu lan mado venga mi in phal le tlom ngai pola phur taka tel thin ani ba ka ama ngai na tu te po an tam hle thu tual chung mi tenan soi bok ani dong to a ril rukim zan lo kum somruk pangami dowin chi chu sipai tenan thata arwang hmule ni in sipai kutuar thi mi som panin om to thu ria tani second region salin chi township dong to khu a ril rukim zan lo mai sakum somruk pangami dowin chi chu sipai tenan thata arwang chu tukin jinglam khan yama lei do bula mu chuani thu tual chung mi ten khaten median shila nimin lam khan firfiak sipai ten yama lei bula boman ti puaka chumi hnuwa dong to khuwa lutin khochung mi som pakhat chun hal hluma chuti rualin ril rukim zan lo kum somruk pangami dowin chi po an lo thattela tukin jinga arwang chu mu chu ani to chung mi pakhat chuan arwang chu mu ni to a yama lei bula ani hi ril rukim lo ania nimina tang khan abaudai maya vain khan arwang kan hmuta ani mi bo pali jinga pathum chu nungdamin kan hmulea dowin chi ero arwang chi akan hmuta ni tina soi zembani sari jinglam khan dong to khuwa sipai ten tual chung mi som pakhat anung chungin an hal hlum ti sia tani military council te hala wangin thantlang khopuya chenna in zanga somthum akang to chin state thantlang khopuya thore na ponglak military council te hala wangin september thla tanga december ninga inkara tum som pakhata kanga awain chenna in zanga somthum akang to ti sia tani thantlang khopuya hian chenna in sang khazaria somnga vel omin chung ko sang ni le zahi chuang an oma tuna kang to zongjong hi thantlang khopui mun lia thena mun khat aya tam ni in kang te hi bu chho ko nga chenna in thatak tak te omna nia wangin kangram ta hlu zong po atam hle tura rin ania tuna la kang lo in te hi kong pui thlang lam le khopui mor lam om ten ni ama seberan hal chu september ni ko khan ni in chenna in pakhatan hala atum ni nan september ni som pariat khan chenna in som pakua atum thumnan october ni som ni pakua khan chenna in zale somruk pali atum li nan november ni ruk khan chenna in pariat atum nga nan november ni kuwa khan chenna in pahni atum ruk nan november ni som khan chenna in pasari atum sari nan november ni som pakhat khan chenna in pathum atum riat nan november ni som ni pali khan chenna in somli pakua atum kuwa nan november ni som ni panga khan chenna in zani le som ni atum som nan december ni li khan chenna in som pakua atum som pakhat nan december ni nga khan chenna in somthum pakua awain chenna in zanga le somthum akang cheto ani thantlanga in kan a CDF mi pathum an thi chin state thantlang khopuya nimin december ni riat khan CDF le CNA tang koptele thune na ponglak tu military council te inkara chuakin CDF lama thalai mi pathumin ramtan le namtan annun nan hlana chuba ka CDF lam mi pathum le CNA lam mi pani ten liaman tuara military council lam thi le hliam anum nol na in finfia thele ni lo thu ria tani bok bitlom ngai te thol homa le iral thum don ani thu KGZ ten an soi kaya karen ni state chunga firfiak sipaite dole na tural thuam mitlom ngai te thol homa le silai somni paruk don ani thu karen ni generation G army KGZ army ten voin khan thu suan siama KGZ pola how to pakhat chuan adikani sniper pani telin silai somni paruk kandonga mitlom ngai te suma le ania athar le hlui ain pola silai mu ero kan lamamoa ron thozel turin kan ngen du ani tina soi karen ni generation G army KGZ army pol chu brigade lia din ania brigade khachu air force brigade ni chu special task force brigade thum chu military fighter pol le brigade li chu sniper pol ten ni thu bu soye ana soi ani tun thlengin KGZ pol chu karen ni army le
karen ni National Defence Force kai hruaina hnuai tangin karen ni hmuna firfiak sipai te chu an la bei chhun zom ve zel ani police nupuite thlakhat chung sipai training nei nge tur ani police department lama mishing in dei lo na wangin police nupuite chu silai pheldar le rem khom aka dan zirtir military training thlakhat nei nge turin military council chuan thu chu asiam ti hriat ani Myanmar police tanglai nupuiten an omna police station chu veng hem thei turin thlakhat sipai training an nei nge ngai thu kai hroina le rampuma zirtir na pek ani tan to thu police lam sor satanga siat chu ani tunma chuan silai phel rem khom le ka dan zirna chu security force chung om te chau zirtir thin an nia sipai ten thune nan ponglak nuwa ero police station chung om an nu puite po zirtir na pek tan an ni sipai ten thune nan lak nuwa police department lama force ma mobile ni in revolution pol mi le sateman turin police anin dei lo hlea station pon chu sanangai huna station veng him tur talin police nu puite chu thlakhat sipai training pek an ni thu sipai pakhatin DVB asila ani chuan tuna engril ru nge an putpo ka hello hetiang training han pek tak mai chu battalion a chuan tunma po inan peya tuna chuan in tuai tharle na tur nge silai ka zirna hmuna an ti tir don nge don lo po ka hello tina soi police station a om police nu puite hetiang training pek hi voi khanna nia silai ka zirti na hmunan kaltir don le don lo chu sia talani lo silai phel le vuwa rem khom le ka zirna basic training chu station a om mai chia ten an zir nge turania training na a camera le phone ken phalani lo thu sia tani CDM police pakhat chuan kaini military training chu adan tur taka kan zir po in thlaenga maza taraya soidon chuan an ngai tuana a silai ka ti ringo ta oma ral baidan tak takani lo hei hi thilti lo turania meiche police te pon thowa chuti laya police nu pui ho han kaule chu thilti chiani lo tina soi Myanmar ram chunga township tina police station pathuma tanga panga inkar oma township pakhata mioma police station force samsari vel omna le bial chung police station a chuan force somnga aya tamlo anam zel bokani Chin state chimlam paletwa township a mipui sipai People's Army din tumin thuneina latu military council ten ruam hanna siamin khokhata tangin atlembera za sompanga vel mipui minglis alak thu riatani paletwa township om battalion zanhi somriat pakwa commander chuan paletwa kho bulvel om kho kwa thunai tu te chu November ni somni parukhana ko khoma mipui sipai P2 sit dinani thainan khotin mipui tamle tlemdara zirin khokhata mi sompanga tanga somthum thlenga mingzialu tira December ni thum chu hun to pada a chung minglis chu thelu tura thua pek thu to chung mi pakha chuan heti hiara soya battalion zanhi somriat pakwa commanderin meeting a kawa mani khuwa theu a him thainan mipui sipai din turin soya khomi pui tamle tlemdara zirin kan khuwa chuan mi somvel volunteer tan mi somni an vai mi somthum vel mingalak tira chu thelu ngai turani thunaina latu military council chuan paletwa township chunga khuwa zonga mipui sipai din tumin ma almeka tunari chuan paletwa khobol om out mi letwa laungkadu seinsin ngapui ankhuwa siphalang tamanta kinwa le cho khokua adin masak ani dona chumia tan chuan kumsom pariat atanga kumsom inkar khomi te mingchu battalion zanhi somko pariat commander hna peklu turania chumi nuwa mipui sipai te tana basic military training chu pekani don ti sia tani minglis kan pek to chuan anni chu kan khu alo kalin basic military training minor pedon ni inan soya mipui sipai ti hian chihni oma anget le volunteer ania anget soman om chuan volunteer som anom bokanga mani khuata na haral thum moni po in min pedon ni inan soi boka atul chuan min pedon lo tinani paletwa township hi tunma Arakan Army AALE Military Council sipaite in kana mun pakhatania paletwa khochung le sami khuwa hian ral tlan sang chuang an lom rengani tuna chuan paletwa township a Arakan Army le Military Council sipaite in kana chuak to lovin an ron ral mong ve deutana chu wangin paletwa khuwa ral tlan te chu Military Council sipaiten poisa te mazong pe in an kholaman hotir hloma chuti rualin mipui sipai din tumin Military Council chuan ruahman na asiam le ngal bokani sipai sumdon na maitel office bai ani nuwa
rampuma maitel office police station le ministry department office te chu balu beka hungani taklom thu siatani sakai region mungyua khwatelin ramchunga maitel communication office te sipai office te chu balu tiau bek manga hung adi chhauzela police station le maitel office ko zona lir thai bike le car khal thai lo turin dai danna dani tak thu khetet media ina soya mungyua khobi pakha chuan tiau bek te chu maitel office kota antiang urmaya thirling nei te pon jam boka office zone a chuan lir thai atan chak thailawa thirling nei dai danan siam chu muang changa hel kualangai zel to ani tina soi chu tiang pokin rampuma police station le sipai inkulna kem te chu tiau bek manga hungani baka alkadra barel mangin invenna siam do vekani to thu hiatani rengun khachung mi pakha chuan police station zone thlen chuan hel kual hrepat lananga ya thirling nei an hung kual fura ngil taka motor khal theni lo tina soibok military council nena inzomna nei sumdon na page group le account te pai bawani thu facebook le meta company ina puang sipailam nen sumdon na business lama inzomna nei social media page group le account te chu ti to pa hrimna pekani tan thu facebook le meta company in voin khan thu su siama kumin kumtir lama facebook chuan sipai thil reng advertise alo khap to a chumi nuwa human right bo chian kal zel le tharum thona kal zel chu sipai te sumdon na tanga sumlut nen inzomna nei thu khovel ram sang sang in tar langa chumi den chen chuan tuna hrimna pekani thu meta facebook chuan a soi ani sipai te bo chian a chirang sang chu civil society le human right lampo in kim chang takinan record veka america europe le ramdang sarkar po in semna le seknan kalpui thu siatani meta facebook chuan myanmar sipai te sumdon na le chumi kai hnoi huam chin chu azau hlea englai po a dikta karam richin khamsak chu thil har sa takani chu wangin sipai te sumdon na kalpui un hnuaya myanmar chanchin fact finding mission in kumsang ni le sompako a report a thelurin chan le UN business le human right guideline nena in milin tuna hремna kong dap zelani tina soibela chuba ka meta chuan Myanmar din hun chu zirchian zelani dona mipuiten himjok thaina na thil ti ngai te chu ti chunjom zelani ang tina soibokani mobile phone operation 10 internet red nimina tangkhana ti sang tan Telenor Orido MPT le Mytel mobile phone operator zongjongin nimin December ni ria ta tangkhan internet man manati san thu siatani Telenor le Orido chuan internet pack 1GB chu chet sangkha zakwa somko a ati sanga MPT po in zakwa somthum panga MB chu chet sangkha jasari somko poko ati san ang bokin Mytel pon MB zanga sompani chu chet zakwa somruk pariata ati sang ve bokani mobile internet mangtu pakha chuan tunma anga chet sangkhat man ka thunin 1GB alu to lo na mumal tak tho tura om lo laya internet man anti san tunma angin kan mang thai to lawang kan hong zokanga kan off le watanga yang tuna chuan operation zongjongin arualin anti sang veka amang tu te ta na boi thlak zo veka ni tina soi mobile operator 10 tunma an leitirna internet man ain za donin man anti sanga tunma MPT mobile data internet man chu MB zakwa somthum panga a che zakwa somkwa pakwa Mytel MB zakwa somhnia che zakwa somrukni in Orido le Telenor MB zakwa somni panga a che zakwa somkwa pakwa chawani Orido supernet wifi call renew na manchu nimina tangkhan ni somthum tan che singri sanga tanga che sing sari sangkuwa ni somkwa tan che noi khat le sing hnia tanga che noi ni thlanga ti sana ni to thu Orido chuan officially na puang to bokani ole khati zongkha voina chanchin thar kan ai thak te chu nia ngai thatu te in zawai chunga lom thu kan soye